Život naše današnje muzičke gošće oduvek je bio usmeren ka muzici. Ona jeste deo čuvene muzičke porodice, ali od detinjstva je, kako kaže, tražila pozornicu i imala želju da u ljudima probudi plemenite emocije. Njen moto je: ne želim da budem zvezda, želim samo da pevam. I taj moto sledi godinama, strpljivo, autentično, ostavljajući značajan trag kako na domaćoj, tako i na inostranoj muzičkoj sceni. A njenu uspešnu i bogatu karijeru pratili su i susreti sa publikom širom Evrope i sveta na brojnim koncertima, a festivalski nastupi donosili su i brojna priznanja. Snimila je 2 studijska albuma, a pojavljuje se otprilike na 20-ak CD kompilacija. A najvažnije je, kako i sama kaže, da se pesma mora dušom osetiti, a tek onda i slušati. Ovih dana je u Beogradu radi promocije novog albuma Dve izgubljene duše, a ovog jutra je sa nama Paula Jusić. Dobro jutro. Dobro jutro. Prvo hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Happy TV. Hvala vama što ste došli. S posebnim veseljem. Meni je ovdje uvijek lijepo i rado se vraćam u Beograd i sretna sam što je ovako jedan lijep povod da sam tu. Također, ali i nama je drago da ste sa nama, ali hajde da krenemo, Paula. Zanimljivo je tako dok sam i čitala malo vašu biografiju i možda baš od vašeg imena koji u prevodu znači pesma, da li slučajno ili ne, ali pretpostavljam da s ponosom posle ovoliko godina kvalitetne i uspešne karijere tek nosite ovo ime. Je, to je istina. Jer je pesma vaš život, koliko sam shvatila. Je, apsolutno. Ja sam rekla kad bi mogla umjesto govorom, pjesmom reći, što ne mogu uvijek, ali imam tu privilegiju eto, da se bavim tim poslom, da često mogu emocije prenijeti pjesmom. Ja bi cijeli život samo pjevala i puno bi više mogla reći nego riječi. Tako je, u fokusu jeste emocije, ali u fokusu je još nešto, a to je vaša skromnost. Bez obzira na ovako uspešnu karijeru, bili ste i ostali skromni prilično, a koliko je ta skromnost vrlina, koliko vam je pomogla? Pa, ne znam, čovjek se s time rodi. Često mi kažu da sam i preskromna, ali iz nekakvih svojih okvira ne možete. I koliko god se trudili nekad izaći, opet se vratite na svoje, jer jednostavno smo satkani takvi kakvi jesmo. Ja ipak mislim da je skromnost vrlina. Možda je put teži, trnovitiji, kao i sve u životu, ali ima tu jednu dimenziju koja prije ili kasnije ipak ispliva kao nešto dobro. Kažu, danas skromnost nije vrlina i ne može se daleko stići u današnje vreme, ali vi definitivno pobijate tu danas frazu. Ali publika je to znala da prepozna i ceni sve ove godine i dalje to čini. Koliko je brojna publika u Srbiji? Koliko često dolazite? Pa ja sam često tu i uvijek kažem, sretna sam, nisam ni svjesna da me ljudi tu vole. Onda su mi znali reći, pa jako te vole ovdje ljudi. Kako ne, da. I tako da me to ispunjava. Znači da su prepoznali ono moje, onu moju dušu. A publika i je nešto zbog čega radimo i stvaramo, jer inače možemo pjevati za sebe u kupaoni i diviti se sami sebi pod tušem. Tako da mi je drago da sam tu svoju pjesmu i svoju emociju prenijela na tako jedan veći dio publike u Srbiji i nekako sam ovdje uvijek dobrodošla i to mi ispunjava sreću. Vidi se. Paula, imali ste tu sreću i da sarađujete i da učite od istinskih muzičkih zvezda, poput Tereze Kesovije, Kemala Montena, naročito. Bili ste njegova ljubimica sve do, pa da kažemo, posljednjih dana. Da, nažalost i posljednji koncert smo zajedno odradili. Da, volio me uvijek predstaviti kao svoju ljubimicu. Naše prijateljstvo je više od 20 godina, a zadnjih 3-4 godine smo stvarno intenzivno radili, putovali. Imala sam tu privilegiju s njim dijeliti i scenu i njegovu publiku. Ali i jedan od posljednjih dueta. Da, da. Ima jedan koji je davno, sad već 13 godina, postao himna ljubavi, a jedan od njegovih posljednjih i naš posljednji duet je Bela Biondina, naslovna pjesma istoimenog filma o jednoj zabranjenoj ljubavi, naravno vječita tema i da vječita sjeta u pjesmama. I to je pjesma koja je na njegovom posljednjem albumu, ali se našla i na mome, naravno, uz još jednu posebnu, evo koju ću sad reći, za koju nisam vjerovala da će ikad biti na mom albumu, ali kao nekakav poseban pozdrav mom prijatelju, kolegi, suradniku, pa i ocu na kraju krajeva, jer je sve to bio Kemo za mene. Snimila sam i svoju izvedbu njegove pjesme Dušo moja, koju smo toliko puta otpjevali zajedno, da sam nekako imala potrebu da krasi ovaj moj album.
A duet Bela Biondina je, eto, nekako već zaživio među ljudima, ali isto ima svoje mjesto na albumu. Morao je biti. Morao je biti, sasvim sigurno. A imali ste i tu potrebu da osnujete i pokrenete jedno udruženje Kemala Montene. Tako je, zajedno sa njegovom obitelji. Osnovana i registrirana evo prije 10-ak dana i službeno udruga Kemal Monteno za zaštitu lika i dijela našeg Kemice, koji je stvarno u glazbenom smislu zadužio našu scenu. Uvijek je bio i ostao skroman, zapravo kao da nije bio svjestan svoje veličine. Bio je jednostavan, bio je pristupačan ljudima i nekako smo kao njegovi prijatelji i dugogodišnji suradnici imali potrebu zajedno s njegovom obitelji pokrenuti nešto da ostane i da se njeguje to sjećanje na njega i da se kroz tu udrugu rade i edicije i CD i knjige, koncerti. Dakle, sve nešto što će ostati u okvirima i zaštititi ga. Mislim da je to zaslužio od nas. Sasvim sigurno. Međutim, da se okrenemo saradnji i sa drugim, na vašem novom albumu našao se još jedan duet, Ti budi tu, sa Draženom Žerićem Žerom, pevačem grupe Crvena jabuka. Vidi se da rado sarađujete sa kolegama ili, kako vi kažete, pronađete srodne duše, jel da? Uvijek je tako. Ja kažem, nije stvar sad napraviti hit, pa ćemo sad mi svi biti jako lijepi. Isto tako i sa duetima. Ja strašno volim pjevati sa svojim prijateljima. Prije svega prijateljima, a tek onda kolegama. A Žera spada u red mojih prijatelja s kojim rado zapjevam. I tako i rastao taj duet. Nekako smo se našli i jesmo srodne duše. I mi vječiti sanjari se nekako uvijek u tom svijetu i u tim okvirima nađemo, prepoznamo i tako da je to ono što mene zapravo veseli. I ispunjava, jel da? Uvijek, ja kažem, ako imate srodnu dušu i ako se to osjeti kroz pjesmu, onda je to bingo. Sve ostalo je samo prolazna priča i nešto što, eto, pojavi se, prođe, nestane. I to je kratkog daha. Ovo je nešto što je trajno i za sva vremena, definitivno. Jednostavno da. Uvijek je tako i to je nešto što mene osobno ispunjava. Ja volim pjevati s prijateljima. Uvijek i prije svega s prijateljima, ne razmišljajući o tome hoće li ta pjesma polučiti uspjeh ili neće, hoće li, evo ne znam, sad kad već pričamo nešto što je i van nekakvog mog stila, moj veliki, jako dragi prijatelj je i Saša Matić, koji je isto jedna srodna duša i s njim sam imala priliku otpjevati isti ovaj duet nakon toliko godina na njegovom koncertu. Isto nešto što nas je spojilo, što ja kažem, dakle, kad imate krug ljudi s kojima uživate i živite tu svoju glazbu, onda je to nešto najljepše što se može dogoditi. Tako je tu i moj Žera, i moj Kemica, i moj Saša i eto, ne znam, bit će ih još vjerojatno u budućnosti. Mnogo, bit će ih sigurno, sasvim sigurno. Tako i publiku doživljavate i to se vidi, ta interakcija sa publikom, jednostavno i na vašim nastupima kao prijatelji, drugačije i ne može u vašem slučaju. Jednostavno ne, jer ako vas publika nagradi pljeskom, znači da ste doprili do njihove duše i do njihove emocije. A onda je najviše što mogu i najljepše što mogu napraviti njih nagraditi i svojom dušom i svojom emocijom i tom svojom pjesmom. Sigurno. Vi ste, Paula, i uspešan producent televizijski i autor, mnogo talenata, ali svuda ste podjednako kvalitetni i uspešni i to stoji prosto. Je li to ujedno i poruka nekim novim, mlađim generacijama u ovom poslu, da bez istinskog truda i zaista ulaganja celog sebe ne može se drugačije? Apsolutno. Ja sam uvijek pobornik toga da svako vrijeme nosi svoje i da se u svakom poslu, dakle ne samo u show biznisu i ne samo u glazbi, da u svakom poslu se čovjek mora graditi. Vi kad završite školu, studij, onda ćete prvo početi kao nekakav pripravnik, pa suradnik, pa onda ići stepenicu po stepenicu. Ako ste plesač, isto tako, znam da kad smo pričali sam rekla ja ne mogu, imam 2 noge pa ću ja sad biti prima balerina. Ne ide, treba puno rada. Isto tako i u glazbi. Najlakše je preko noći zasjeti. Zato ja kažem ne želim biti zvijezda, ne želim biti ona jedna šljokica na haljini koja blista i onda kad se svjetla reflektora ugase nema više. Nego nešto što se njeguje, ako je to moj poziv, ako je to moj posao, ako imam Bogom dan taj talent i taj glas s kojim mogu pokloniti nešto ljudima oko sebe i svojoj publici, onda je to nešto što se mora njegovati kao jedan nježan cvijet. I graditi
da bi trajalo. Tako je. Ali nesebično se dajete na mnogim poljima i frontovima. Jedan od njih je i taj humanitarni aspekt. Sa suprugom ste pokrenuli jedan humanitarni projekat. O čemu se radi? Dobro, meni često kažu da sam hipersenzibilna, ali negdje u dubini duše mi to godi. Jesam, veliki sam emotivac, strašno sam osjetljiva na tuđu nevolju i nesreću i mislim da smo mi svi kao ljudi zapravo jako krhka i nježna bića i nismo uopće svjesni koliko smo tako ranjivi. Postoje situacije u životu kao što su te nesretne poplave bile gdje ja ne volim kad osjećam nemoć. U masu stvari u životu se čovjek mora i može i mora boriti, ja jesam borac. Ali postoje neke stvari gdje ste nemoćni, gdje priroda podivlja. I kad su te poplave krenule, kako stvarno imam diljem bivše Jugoslavije jako puno prijatelja, onda sam zvala Bosnu, Srbiju, Slavoniju, kako je, što je, joj grozno je. Onda smo moj suprug i ja sjeli u auto, skupili smo privatno donacije i imali želju otići direktno tamo. Kad smo došli do Slavonije, do zadnje te točke gdje nas više nisu pustili dalje, to je nešto što se ne može riječima opisati. To je jedna beskrajna tuga, ta nemoć i tih ljudi i tih životinja. Mi smo samo sjeli u auto, šutili smo 5 minuta, potpuni muk. Ja se samo okrenula i rekla, ajmo napraviti pjesmu jednu. Ali nije stvar napraviti pjesmu pa ću ja se nešto pjevat, pa ću biti jako lijepa, jako pametna i jako dobra. Jasno, napraviti hit, da. Nego ajmo napraviti nešto. Prvo idemo skupiti plejadu najvećih, zaista najvećih imena iz sve 3 regije. Ajmo poslati jednu poruku da smo svi uz te ljude. Ajmo napraviti nešto što će polučiti i veća sredstva financijska i sve da se skupi nešto novaca. Dakle, ajmo skupiti plejadu umjetnika iz svih žanrova. Neka budu i zabavna, i rock, i jazz, i narodna, i folk, i pop, i da pokažemo i nek bude i ekavica i jekavica, da svako sa svog područja pošalje svoju poruku i da u 4 minute pokažemo da u nevolji stvarno svi možemo biti ljudi, pružiti ljubav ko ljudima ljudi i pomoći. I moram priznati da je cijeli projekt nastao u roku 15 dana. Svi su bili oduševljeni, bilo je predivno zapravo raditi. Razasuti po svijetu, svako sa svojim poslom, kako ćemo, što ćemo. Čak smo u Ameriku slali isto snimke. Ja kažem, ništa, evo, tvoja dionica je ta i ta, samo to snimi. Današnji pametni telefoni su svi u HD rezoluciji. Neka neko snimi telefonom radnu verziju spota jer taj spot i cijela akcija nije rađena da mi budemo glamurozni i lijepi. Mi moramo biti tu samo dio priče. I tako da se snimalo u studijima od Zagreba, Beograda, Splita, Sarajeva, Čikaga, stvarno posvukuda, ali niko nije imao zadrške niti sekunde, nego se stvarno osjetio taj pozitivni naboj, pozitivni adrenalin. To se posložilo, pjesma je stvarno imala velikog odjeka i s ponosnom mogu reći da su prvi izvještaj za 6 mjeseci prvih, da smo među 10 najizvođenijih pjesama tog humanitarnog karaktera, što znači da smo ipak prikupili značajna sredstva i pomogli ljudima kojima je tog trena to treba. Divno. Jeste najznačajniji taj humanitarni moment, ali svakako i ta solidarnost koja ima svoju težinu i jačinu da ljudi se organizuju u takvim situacijama i pomognu. Je, ali to smo pokazali da je zaista moguće i da smo ipak svi u datom trenutku veliki emotivci i živimo i radimo sa srcem i ja bi se ovim putem opet zahvalila stvarno svim suradnicima i kolegama, svima koji su u tom projektu sudjelovali, Croatia Recordsu koja nam je dala support veliki. I stvarno jedna lijepa i plemenita priča. Ja se nadam da će sljedeća ipak biti sa nekakvim ljepšim povodom, ali jesam humanitarac i rado se odazivam kad god treba dati svoj glas za nešto i pomoći, jer mislim da smo satkani ipak od emocija i da to trebamo forsirati prema van. Satkani smo od istog. I to je definitivno tako. Ovdje ste u Beogradu, rekao smo, radi promocije novog albuma Dve izgubljene duše. Da. Kako ide promocija? Sjajno. Ja sam oduševljena i prve reakcije na album su jako lijepe, što me posebno veseli. Cijeli album onako protkan ljubavnim baladama, to jesam ja. Ja volim tugu u pjesmama, ta neiscrpna vječita tema zabranjenih nesretnih ljubavi, tuge, sjete, suza,
ali jednostavno sam tako se gradila, tu se najbolje osjećam i tako je upakiran cijeli CD, što i sam naslov govori, dvije izgubljene duše. Čak su mi jučer su mi rekli da je cijeli taj CD i ja zajedno s njime, da je sve to nježno kao pamuk. To mi je tako jedna lijepa formulacija bila. Jeste, ali zahvaljujući tim vašim osjećanjima mi uživamo u najlepšim i najkvalitetnijim pesmama. Baš vam hvala. Hvala vam. I samo na kraju da vas pitam, ali tačno da vam je najveći kritičar vaš svekar, maestro Đelo Jusić? O da. To sam videla isto. Da. I onda kad ja kažem, recite mi šta ne valja, onda sad kad je poslušao CD, a zašto misliš da ne valja? Ma ne, ja rekao, ja ne mislim da ne valja, ali ja od vas hoću prvo čuti ono što treba promijeniti. Zlato moje, moram ti reći da sam jako zadovoljna, da je CD sjajan i da nemam zamjerke. Rekao, nemate zamjerke. Tako da, ali voli me i pozitivno i negativno kritizirati i cijenim to kod njega jer smatram da iza sebe ima stvarno široki opus, jedno veliko iskustvo. A ja inače volim iskrenost, ja sam do boli iskrena i mislim da je to jedino ispravno u životu. Apsolutno tako. Paula, uživat ćemo još malo u vašem glasu ovdje kod nas u studiju. Šta ćemo da čujemo? Naslovni singl sa albuma Jedino moje. Meni posebno draga pjesma. Moj je tekst, Đelova je muzika i aranžman i eto jedna sjetna ljubavna balada. Divno, uživat ćemo. Mnogo vam hvala što ste došli kod nas jutros. Hvala vama puno. I nadam se ćemo se viđati. Ja se iskreno nadam, meni je zaista bilo ugodno i lijepo kao i svaki put. Hvala puno. Paula Jusić, slušamo je još jednom i uživamo u njenom glasu.